phiya phung phiya wngnai rok khe bo tini o chwng bengai lai tongo. Mike rom sakhe mahi salai pai tongo, ada ada khe patal tatal, patal tatal. Mame wng siya kok se. Chwng ging saya abono. Chwng rani against bo saya. Himba buni phai khe abono si salai maya tok sao. Norok joto buni hya khe khai bo khai nai khe ba yak ya tok sao kine bulai thaya bo. Abo tei khe se TPF ton jora bo tongkho. Sudu matro yao ri sao ye chwng chwngno buni ya ono si san jora o chwng kate sao ye tongkho. Je somoyo TPF yak rinai, je somoyo TPF bulaini, arya khe ba fight kheni hiye bachanai, arpho keha no pai rinaiya. Himba TPF, Twiprasa dopha bai Twiprasa dophani bisingo, tini chwng wailaiye lab kwrwi, chwng wailai khe chwngno naiye mwnwinai, adoni phainai rao. Je 72 bosor romye chwngno sason suson khiye cha tongnai rok, brao se, braoni phaida, akhe braoni bo ese mahinai lab wngnai. Are ese tini obo TPF khorang keha bo twi saya ye, moha saya ye, chini chobano chwng khenai ye sacrifice khe chwng hingye tongo. Are me ang sisa sani choro o takhurok bukhurok. Tao khe bari ro chini thio mahinai bo mukha lwi bachamni sauna, kok na saya bai sami khe. Mukha lwi bachamni khiye, hao, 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 khe bachapai tini rok bama tong. Tongo de na kroi? Tongo. Abo khe mani bo yokmi, abono chwng kaham khe sinai nango. Keha kok ang sisa sani mchuo. Miya khio ang keha office o thangmi. Krungha office o. Aro krungha office o thangmo se, mung khe bo rural development khe mani hiye office tongo. Bo se rural o le spo tong, bo khe chini bwkha no besi bak tongo kine. Rural, that means mane bodin ma jaga o le chwng no tongo. Abo development khenani panda o himo se spo tong pai himo le sudu klauma mo khe achuk tong pai tongo. Hinkhe ang naiye samung pai khe bari thung khe aro barinda o saha bachaya ang chuk bai ha. Aini pal keha tongo, bono ba ang bo kok sa. Ma hiye sa himo le, ma hima salai himo le. Chwngno naikol charinai rok se bo bwrang tamo bane hiye ma salai. Dophano share khai rwbai di. Bo, boro o achuk ye naikol tongnai male nwng ang chini se odhikar. Bo se chini odhikar maya mane bo bwrang se naikol tongo ba chwngno. Are hiye ang ma hiyo. Wngkha o ma wansukgo. Are mi tini o TPF, TPF samung tangmole, TPF choba khemole, abo dini ma jaga o nwng ang nini bwsa wngtoi rao se thang ye aro o samung tangnai man panda ni TPF choba kheo. TPF le choba kheya, khunga chwngno lub kheye. TPF choba kheya, nwng khunga chwngno lub kheye. TPF choba kheya, aini buhuk theha thang ye chakri kheye moha, nwng o sing sing achuk nani panda o. TPF choba kheo joto Tiprasa dopharokni pandao, joto Tiprasa dophano gbui gbui mani sothik sothik ekdom right chini odhikar no twi ri phai panda TPF choba kheo. Aroni ang bari khe khamu khaio. Joto bubai se naidi, tini o chwng para o moha tongo bai bungya, boni khe phatar o thanga hinkhe town sohor o office kachari o thanga hinkhe nrao brekhe no je jaga o chwng se aboro o tongni samung tang tongnai ma, himba chini sausle o se spo samung tang pai to. Aborokno se naihuiye, aborokno se chinta khiye, tini o TPF samung tangwi tongo. TPF stigma rokno twiwi samung tangya. TPF samung tango, waiha bai yarung khursaye khwinani pandao se TPF samung tango. Yarung khursanani pandao se TPF tini choba khiye tongo. Aroni abo yarung khursa phino se tini o mtwi rok tai khai tongnai tongo. Ada khe bo buphang tai, tai tongnai tongo. Ada khe bo blai moha khok tongnai tongo. Himba TPF khe blai bo khokya, mtwi bo tai soya, buphang bo tai sona nangya, waiha bai yarung rok khursa khuiye, chini boi, boi mani srai srai kangkuni je tongo, abono srai srai chini yok bo twi phainai. Abo se TPF ni swmai. Tre the ang sani muchungo khe bo twi se. Naidi, tini o chwng, bo twi khe, tabuk sisa chwng analysis khe naiga. Chini Tripura hao, Tiprasa dophani bazar sobhani neta rao, are khe ba, dorbar sobhani neta rao, ma tma kau salai. Tini o mic rom sakhe tma tma kau salai. Mano no himo khe keha no bengainai, keha ni uporo council sanai, tre keha no dosari sanai, abo di khe je tini o chini Tiprasa dopharokni saka o rajniti songbai tongo. Abo twi khe ma rajniti chwngno khe sakani rajniti, sakao rajniti thwngo. Adamni phainai rok le sakao se abo rajniti le. Bisingo le tang le ri sumdei sko thangha hai tini bo pherai thangha se. Abono misiya ye tini o chini Tiprasa dopha rok khe ma khe pai tong hai bo khe abo saka saka brang samung tangmano no chwng khe bisingo lakhok ye ma bai bupha se nailai maya, bwsa bai bwta, bwta bai bwpha se nailai maya khe chwng khe samung tanglai pai tongo. Hinkhe tini o chwng bai borok bwsa jora pheha, abono chwng kaham khe michinai nangnai. Thu khe uansuknai nangnai. Tini o chwng tongha, a lendrai bokdrai khe tonmani jora ya takhuk bukhurok. Tini o chwng ari ari mani hinye tonmani jora ya. Ari ari mani nini life no nosto khe tonmani jora ya. Tongmung hamya o klai singye chwng chini life no nosto khe tonmani jora ya. Tauni jora wngha chini ha tei dopha kmaye tongmano. Brekhe twi khonai aboni lama rwtuk ye choba khenaimani jora se. Chini sadin suphayago, tao chwng nungmung chamung bai klungye chwng tongthok chathok tonmani jora yago. Tini o chwng muktwi bai khe muktwi sorye chini ha tei dophano twi khonai jora se. Aboni choba khemani jora se. Aroni abo jorano mangna khuyaye, abo somoino mangna khuyaye tini o chwng tangbai mi khe se. Chini bwskango next generation, nini bwsa mwtwi bwswng bwsa bora rasi, trek song sungo chwng kaham kaham khe changma khe chwng tonglainai. Aroni bo kothoma chwng muitu twina. Age sisa ang kok saya sani chwngmo khe bodi se tini o keha bari khe social media ni dio TPF ni saka o akromon. Kwbangma chwng nugo joto phano silai khna. Abono twi ang sisa reply ari khe ba lukurokno chini chwngmo khe bodi. Chwng tini o 5 tarik September o TPF ni keha press meet wngkhaya. Abo wngkhe 6 tarik September o first attack kha. Muitu de tong. Joto Tiprasa rok mobile torma bo twi pai tongo. Chwng muitu tongnai ma kau. 6 tarik o khe first attack kha la TPF no. PK madam no first attack kha la. Through social media. Social media ni puila attack khenai se je bro, je bro chwng, je bro TPF rok twi saye twi bimo, yarung kwrwi ye tongmo twi luye twi bimo, abo bro se puila TPF no attack khe. Kaham khe chwng nai nai khe, bo attack khe khe 6 tarik September o keha voice message bai khe chini chwng bubagra bubagra hiye khulum tongmo bro, abo bro se tini o TPF PK madam ni against o kau sa ha. Bung se kabau tumi join khe bai di chini thio se. Chini buskangni 2023 last fight himo. Abono je majak khenai. Abole takat koi nahi milega, takat milega dusra. Dusra ke spo jo Bangla go back hini tongo. Je nang go back, go back himo abono se takat mainai, are yes. Tre sapio, tini khai balu yaye, join khe phai di hinso. Ang khe aro lachini siya de, hiye hiya. Lachini siya de, nini choba, nini choba, TPF ni sayo choba ktor de. Nini samung, TPF ni samung ktor de. Nini yarung, TPF ni yarung chai de. Je ni yarung chai, je ni mainai demand ktor, je ni choba ktor, abono se ulta, abo state ni ha se sainsa tong joi palung bai ni. Hinkhe TPF aro thangmani de. Abo joto rokno le TPF ni yakar ha, brepun si yakar ha, 2014, 30 June, 30 June si yo, abo joto no yakar ye TPF, yarung khursanai hiye waha bai, choba khiye tebo se. Uklok tre phero nai de. TPF uklok phero thai de tong. TPF uklok phero ma kroi. Mao join khe pai di saya. Je ha bok lai thio. Ha bok lai laga na phai de. Patal Koina nungbo phai de. Tini obo ring tongo ang no. Patal Koina phai de. Ha bok lai thio phai ga de, ha bok lai gana. Asa khe Patal Koina bai kmai sa ha, spo bai ha bok lai nai, hinkhe ba. Ake aja harung harung tongnai khe brang la tho. Bo hathai hathai khe bo chwng la nai hana, sa sa bito ale. Are wngkho, aini purbe achisongni je sompoti tongo, rajmukh rok, aboni nirmohol rok makba rok khe samai siri lanai na, aini sa bito ale. No. TPF president, indigenous fighter, firebrand leader, nation leader, PK madam no ya. Mami no abole 2009 o se IPFT rok samung tangmo se. 2009 o IPFT rok se Article number 3 and Article number 2 hiye samung tangsa phaio. Abo samung no beraye, aboni slai ktor samung no se tini o TPF le tangha, tangye se five six times hearing khe tongha, Supreme Court o dorbar kapaiha, sudu matro declaration no acho se baki tongsio, hinkhe mani chwng tre uklok phirok bisni, are hinkhe tre uttor kwrwikha. Akhe aro tre kha, tini o chini takhuk IPFT o je samung tangnai rok, chini sir Mebar song, sir NC song, je brang uansukhe je samung tangmo khe, ma hinkhe keha example state khe ang sirinai. Tau romni, aini boyok tukhauha, ksa cha thangha, ksa, hinwi ne joto. Ksa wngkha na khe bosi rok ma rok pai tha. He, joto ksa chajak. Hinkhe abono chwng nai abra. Jang bo tha, buidol di bo tha, doctor di bo tha. Mtwi o doctor torsok tong bo rupre nai ha. Bo se mtwi jora malai hai mo khe, ha, no thang le thangnai. Nini bwswk ma nango, sa le kok yang nai. No, nini yoktukno raso khe. Yoktuk operation khe rasokma aini thio pa mchi tongo. Nrao kunu tawa nade, abo mchi ang rinai, akhe ranima operation ang khenai, abo operation khe ai khe nong thang le tongbainai, bo se yoktuk kho akrwi ma wngnai, hinwi sa. Hinkhe abo khe mai sabai ha, do. Bo yoktukni sacha tongmano pang sokma nangkhe poriya chari hwnmani slai ba. Bo yoktuk wngha kwrwi khe bo ang thang tongmo ham le. Arke yune joto. Ani yok kha jodi hamya thangkhe, tain sok khuye bo ang thang tongmo chale. Abo dekhe uansukmung laiye, tini o do, hinkhe bo orde tain khaiye bo, chwng thang bisina. Are hiye samung tanglaiha 2009 ni chwio. Tanglai di, tanglai di, tanglai di. 2014 sokphai ha hinkhe tma hala. Abo ksa biaram ba tongmo, abo ksa biaram ba bole chini dopha rok. Akhe bisi siha, 2009 ya, aboni swkang chini simo se. Chini bo bwsao ksa klai tongma hinkhe joto siha, simo na siya. Tongbo chwng salai khe, chwng joto sio khe, roya jona ni phaino se bono pai thang ni chwng sile sina siya. Joto se sio. Bo se abo ksa wng tongmo no, beke hamle na hiye joto tongmani be tongmo. Joto sa be sa be ma to ya. Tre bo to pai tongmo. Abo to de to de to de, keha doctor torma lai ya. Ma doctor torma lai ya. Abo khe, o, nini bo ksa biaram tongo ba, bom thima tanai na. Nwng bom thi ta hai khe, nini abo ksa joto ham thanai. Hinkhe chwngno sa phano sa phile, nini abo khe ksa no tai khe ma phini na ye. Ini tai khe phini ya, ini tai khe phini ya. Tai khe phini mani, abo ham tini nai, abo mchi tongo hinsa. Abo doctor kaham, abo mchi kaham rutui twi dinai, none other than the one and only nation leader, firebrand leader, PK madam. Joto ni se doctor kaham, joto ni se boido kaham rutuk khuye twi binai, mchi kaham rutuk khuye twi binai, chini Tiprasa dophani panda o mchi kaham rutuk khuye twi binai, abo ha chini madam Patal Kanya. Aboni swkango kwbangma no rutuklaiha, himba asol mchi malaiya. Tini o TPF rok khe asol malaiha. Abo asol malaimo se kwma wngkhe ala. Wngya khio phai se. Uchi ha abole wngya kho, ang kho chale chao hwnwi sao ska. मैं भी सपोर्ट करता हूँ NRC. Ang bo NRC support kheo. Tre kya sao. Chwng bo NRC chajago hwnwi sao tre kya bo. Joto no NRC cha tongha hinkhe, twmani NRC ni boye nwngle choba khemaya wngphito, twmani NRC ni boye movement khemaya wngphito, twmani NRC ni boye nwngle memorandum khe abo submit rimaya wngphito. Abo se proshno. Nwng khubai moha hamya o, hamya o hin samo bai, nini hamya mono ang nisi nai de. Nini hamya mo puron de. Nwng khubai moha hamya o hiye. Samung tini o chwng nango. TPF wngha samung tangnai, sabu sanai, tangbo tangnai. Samung tangnai, tarpore se lukurokno saye kharinai. Abo dei kheno miya khiyo lai thangnai Delhi movement TPF kheha. Aboni swkango chwng ar khe wngnai, ar khe wngnai hinsa de sa, sanai nangya. Sudu bazar moha kokbo bai wngya. Samung se tangnai nango. Yes or no se wngnai nango. Abo wngmani boye TPF samung se swkang tango. Aboni yago se joto Tiprasa dopharokno sirio tei sirio. Abo dei kheno Delhi movement kheha, memorandum submit kheha, President of India ni thio tma tma submit kheha la. Aro o je submit khebono ang sita khursa-ni mchuo. Tiniyo nwng ang joto social media nai tongo. Abono kaham khe chwng chenai nango. Tiniyo TPF ma submit kheha la. TPF submit kheha, sa khnariha, Tripura hao illegal immigrants rok 72 bosor chwngno suson sason khiye chaha, aro wngmani bo pandao as per article number 6 of the Constitution of India, India ni Bharat ni Songbidan ni number 6 article ni motabek o NRC daiti daiti chalu ma khenai Tripura hao. Jodi se NRC no tini khlaio chalu khemaya hai singkhe immediately chalu khemaya ba samung tangmaya hai singkhe Tripura hao je Bangladeshi rok phaiye, je illegal immigrants rok phaiye, bodi khiye chini chair si tongphaimo, chini office si tongphaimo, chini odhikar si tongphaimo, aborok no thonani pandao Tripura o mama khenai, Tripura o Rashtrapati sason twibiye ba khenai. Mami hinkhe tiniyo chwngle ro hao je vote rilaima tongo, aborok joto illegal. Asol citizen thwngya kho, aborok bai se tiniyo chwng rilaima tongo. Are wngwi chwng nango chini Tripura hao Rashtrapati sason. President rule, aboni pando se TPF le choba khe tongo. TPF choba khemo ari de. TPF choba khemo je bung thani bo ede. TPF choba khemo jotoni pandao. 12 lokho Tiprasani pandao. Bodi khe tini TPF aswk choba khiye chaya nungya khe choba khiye tongkho se. Tini TPF ni sakao chwng atmobiswas lak maya. Khathwi maya. TPF no biswas khe maya. Ongya to hai se khe Tiprasa dopha takhuk bukhurok tini o uansuk nai di. Tini chwng kaham khe thung khe uansuk nai di, TPF khe bo ha no haching koha pho bini yaphao riya, mphang di tei ha pho bini yaphao riya, chini yaphao se uchi aphero ye twi phinai abo se TPF ni swmai. Aro se tini o khorang tor tor khe sapaiye mic rom phaiye patal tatal no nosto khenani pandao mak ma sapaiye twi mole ha bol erma se tini o khorang chilai pai tongo. Ha bol erma mtwi ain ni mutabek o ha bolenai. Article number 3, article number 2. Aboni ADC vote ni swkango article number porjonto sayok ya. Himba ADC vote pai hai khe article number 3, article number 2 sakai na pai ha. BJP ni keha EM bai khe bacha sungo buse abo kok ma sao. Aboni swkango khwna khna ha. Tabo pho tini ADC vote ni swkango joto su saye tiyamo Greater Tipraland ni kok ma saye tiyamo article number samo de tong kwrwi proman ni jang no. Proman kwrwi. Bo se jokhon ADC vote paiye ong pai hai khe, bill twi sa khe, arphuh khe smo khe proshno khe khe arphuh moha buphru rengma kwrwi khe ba, o bo 2009 o IPFT ro samung tangmano tur besai ang. Jaga jaga o tengkhe, jaga jaga o wngnale, sor sor thingchuk hi mo, baru khamo tei sor sor thingchuk. Jaga jaga o klai thangkha. Abo se tini o TPF sao, abo dei khiye kuno rajniti choleya. Chini Tiprasa dopharokno buka snamye, Tipra ha to, Tipra ha ni borokno buka snamye, rajniti khiyama tao tre jora kwrwi kha. Tao mkoi khulauye, khunju khulauye, rajniti khiya han jora le TPF bai tokkor rilai maya, tao TPF ni jok, TPF bacha phaiha, TPF directly tao bwskango samung tangnai tei choba khenai. Are wngwi tini o nwng ang jotono ang proshno kheni chwngmo bo se. Tini o nwng le abo baulai thio de thangnai kho, are khe ba baulai ya mani joto se haching ko abo bauya hiye. Samung tanai thik nwng thangnai. Nwng spono phaing rinai, spono phaing rikhe nini bobishyot tong, spono nangkukhe nini generation thangnai, spono nangkukhe nini permanent solution wngnai. Abono tini o chwng srai srai khe nwng o thangye jan jani bektigoto analysis khe porjobekkhon khe nai di jotono ang tabuk. Aro o thaya thaini tre last o ang sanai, last o tre thaya thaini ang sanai. Tini o chwng waisukhe naimaio TPF ni saka o brekhe samung tang tongyo, brekhe sorojontro khe tongyo. TPF achai phun chio se TPF ni saka o sorojontro kwbangma sokphaio. Himba TPF abo jotono overcome kheye national, international jora khorang twisaha. Tamo tre bo state, state ma matarokno chwng krinai de tre TPF no? Kriyani ma kunu phaing krikha. TPF no skrimainai ro Tripura o tre phaing krikha. TPF no skrimainai, TPF no mwthokmainai, TPF ni khorang no bondo khemainai tre Tripura ha o krikha. Emonki sara Bharat borsho o bo krikha. TPF aboni khe se samung tangwi tongo. Areni TPF rokni sakao bari khe sorojontro khiye tongwi tongo. Sponi diyo hinkhe chini chini borok nini takhu aini takhu ni bisi diyo se TPF ni sakao sorojontro khiye tongo. Tini o TPF aswk social media o tini o TPF ni sakao tini TPF president Patal Koina madam ni sakao aswk khe saye tongo. TPF tini o bo thaya bo yak twi se bo khorang thaya bo chwng borok no hamya word bai khe hinya ko. Himba kau bai bo hathokya, yau sida suha, tini Tripura hao TPF achai phun chio, TPF ni sakao yau twi saya kho, himba taklai ni lai thangnai wngya khio, tini o chwng srai srai no ha TPF ni sakao yau twi samo. Arimi, joto Tiprasa dopha takhuk bukhuk rokno ang sani chumole bono, TPF ni sakao yau twi saha mane, Bangladeshi ni ekdom 100% clear picture Bangladeshi ni yak tongo, Bangladeshi ni agent wngye samung tangmi hiye chwng srai srai khe chwng chini nangnai. Aremi TPF to khe saha, chini NRC ni choba, chini Tiprasa dopha hamni mani choba, song song chini generation to generation thang thang mani choba khe thingo, tini o illegal immigrants rok, Bangladeshi rok, bibhinno chokranto twi biye chokranto khio. Himba brao chokranto twi biye Supreme Court jora interfere khe niye thang ye. Arpho TPF abo bai lorai khiye pa no chwng chem paiha. Himba aroni bisingo tongo, chini Tiprasa dophani bisingo bo TPF ni choba o kebengye tong paiha hinkhe abono TPF tre yau huya. Abono TPF tre yau huya. TPF ni kolom ni choba, abo kolom ni choba ni sikha joto Tiprasa rok bo mainai, joto Tripura ni hani bro joto mainai. Illegal immigrants bontho, nini takhuk bontho, aini takhuk bontho, jodio TPF ni jebo choba no kebengye tong hai hinkhe, bong illegal immigrants ni agent wngye samung tang se, aremi bong bo aboni masul mainai. TPF ni kolom ni choba ni phai. Tripura ni government, akhe Bharat government, Indian government bai Tripura government srai srai khe siha. Mami hinkhe, miya khe laithani ma, laithani maso TPF ni keha case, Tripura sorkar bai case rilaimo, Tripura police department bai case rilaimo, abo case o tini o srai srai no Chief Justice sai mario je TPF rokno tre harassment khemaya. Bwsang jorao TPF ni phai, TPF no yau rimoni masul bwsang jorao maiha, Tripura sorkar srai srai khe siha. Tripura ni ukil rok srai srai khe siha, Advocate General rok srai srai khe siha. Tini o TPF no yau rimoni masul brekhe maiha. Thumaya chamaya khe SDPO rok, thumaya chamaya khe makhai rungha, TPF no yau rimoni boye. Abo dei kheno kono rajnoitik dol, kono nini aini dopha bongtho, kono aini takhuk bongtho, TPF ni choba o kebengye tong pai khe kolom ni choba khenai, kolom ni choba ni shokti no jotto public rok srai srai khe sinai. Abo ching saye phaiha TPF ni. Chwng swkang bo khe chini dopha bai dopha ba hiye bangma bibhinno rokom khe chwng abo din no uansukya. Himba chini dopha ni bsing no TPF no nosto kheye bo uchiha Bangladeshi rok bai ha bolai ma sathai paiye tong hai khe chwng abono ya huya je nangmoni jorao chwng legal challenge khenai, kolom ni choba khenai, abo kolom ni choba ni shokti no sorkar rok no ase sio, himba public rok siya kho. Abo siya no tabo public rok no bo chwng srai srai khe phunugwi rinai, kaham khe chini Tiprasa dopha no bo chwng siriye rinai. Bo se TPF ni kau, bo se TPF ni choba. Akhe paithago ang sina sani muchungo khe bode se, tinio bo TPF bo tinio phaimole Greater Tipraland ni kok bai Tipraland no sebra le chaya khe sa tong le hiye borok bangma uansuk paio. Srai srai no sao TPF le chayok ya. Mamwi chayok ya. Chong ching chong se phaidi bo khe bolai na ha. Phatharni phainai rok chwng le bok ri maya. TPF le kuno dino bui maya. Je dino NRC ni andolon khenai, NRC ni choba khenai hiye ekatta wngnai. Greater thansa wngnai, greater unity wngnai, arpho TPF. Ek second bo naya TPF arpho yapri rinai. Je NRC ni choba wngnai, aro TPF tongo. Ha bolai thio TPF kroi. Srai srai 100% ha bolai thio TPF kroi. TPF tongo haching ko abo beno riya hiye silai thio. Juddo ri thio TPF tongo. Himba a rimani rajniti thung thio TPF kroi. TPF no palmaya abo. TPF no palmainai, soi soi ha tei dophani pando choba khenai hi bachai phaikhe, arpho se TPF phainai. Arpho se TPF aro o samung khenai. Aboni saro TPF tre samung khaya. Are mi TPF ni je choba, je chini samung tre basic bang baluyani bisingo no srai srai khe chini yokhao chwng mainai, chini odhikar pheroi mai phinai, kha ta thwini, kha laudi, tinio chini mwkhangno tam thwikodi, chwng dunglai se naiyakho, bulai se naiyakho, bulai yakho sning se, nwng ang le painai ya hiye, uklok phero tongkhe brekhe wngnai. Are wngmi, bulaiye phaidi chwng naigana, paide pai paiya, chini bulaiye chwng naigana nangnai. Supreme Court o case keha TPF, at least trausisa chwng jrom se naisinai chini nango. Wngkha logranai chwng nango. Jrom sinai chwng nango. Jrom suidi, kha laudi, TPF, PK madam ni netritwe, PK madam ni netritwe TPF, je khe wngphano 100% Twiprasa dophano mukti rinai no rinai, mukti rinai no rinai. Are me jotono bono paithago kabomo, phaidi chwng kha laulaina, tei jan jani no thangya bo chwng kaham khe uansukya chwng nailaina. Chini bisingo kwbangma sorojontro suphai tongkho, chwng aborokno wngkhao kaham khe moito khiye, bo hano aini ha se hiye kose rok ye. Tini o kose rok mi khe se choba himainai, are mi kode kose maya kose maya, tini o srai srai khe no thangye chwng laiye nai ye joto aini sisi risi ha khulmo takhum hano phaio. Mma-mpha jotono ang kabajao, tini o chwng bengai lai tongmani jora ya, tini o chwng naising lai tongmani jora ya, tini o buktwi kaham lama abono kaham khe thu khe uansukye hinlaimani jora se. Are mi jotono jeha khakchangmo tei chobani chibai yaphaio, nao jrom suye khlaiye tonglaimani bagwi, joto bo mic khorang khlaiye tongnai, takhum hano phaio mma-mpha, jotono bo uchiha chobani salute yaphaiye, aini kok khe tini samoro no pairiha, jotono khakchangma.